who cause them. Ah, oh, Otulungbeke, Otulungbeke. Okay. Let's set what we have to set. Bluetooth mode. Bluetooth connecting. Please wait. Okay. Bluetooth connected successfully. Osa wese, ujo osa lopa. Ikmo mwoge, uro mwoge. Bluetooth connected successfully. Good evening, my people. Please let me play this music to enjoy myself. Welcome to Rose and Lifestyle Show. Just be like say for how many days, for a week, we never even enter, my people. This page is very, very bad, eh? It's very, very bad. So we have to be. Let me play music to relax myself. It's very, very important. I want to my life, you know. Let me play this particular music that is gingerring me. I know say na so we dey do publicity for this country. Una do, we wan come gist. Ehen, emi o wey run taba, ya do gist. We are about to gisting to people gisting. Share this video, my people. Share this video, okay? Share this video for me. Help me to share this video. Let people start coming. Okay, meanwhile, let me also share to Africa Italian First Lady. My people, I no wan forget at all. This young lady, our Edo queen, our Edo, Miss Edo, my own personal person, my sister, my love. Na today be her birthday. If I no come post am, wetin I come gain? Person wey be say I dey use the music take dey jolly. This is not the first. Please help me to wish her well for me. Okay? Happy birthday, Miss Edo. Edo girl. A beautiful young lady. And today na also Mommy B birthday, our big mommy on social media. Happy, squeeze the happy birthday. Okay. Edo girl, Mommy B. Thank you, Divine. Thank you, darling. Thank you. Please wish them well for me before we start, okay? Share this video, baby. Share this video for me, biko. Share this video. My people, transgender on social media calling another woman transgender. That one no be ojuju. Something dey this social media o. Una know Mr. Lawa. Ah, that woman just be, just show we say na transgender. She come still go dey call her own colleague wey still resemble am for the transgender, say na still transgender. My people, no be smart o. Agumeka gbe ona neri etita no. Okay, gbe me me say. My people, wait first. I'm gonna today, I see gift to unexpected gift. I go gist tonight, say happen. Cool. Share this video, share this video, okay? Me, I sit down one more time. Wait, me I draw this thing. Wait, no, no. Now, you all this thing like, yeah, right? Very well. Abi, na you dey make me dey dance so because with your dancing. Say as una make me dance so. I never know say you be on me like this. I never know say you be on me like this. Okay, now it's good to be happy, babies. Very, very important to be happy. Oh, my people, I no get power to dance so. This small dance wey me just dance so, let me hear well, okay, okay. That time when I dey go party, if I go party, I remember that time. I go dey dance like person wey be say no even dey go toilet. That is, I no even dey want to dey go inside dance, go dey dance o. I go stand for where I sit down. I suffer dey all those kind meke meke dance. I suffer dey were for where I sit down o. Here, here, one, my toilet. Maybe if I come even enter inside, say I come spend money for the people wey dey do something. That is, I just like dancing on my own because I don't know how to too much to all those boo, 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 boo. No, no, because you know, if I don dance finish, I come dey well, okay, okay. So get where they dance my dance. I dance all those meleske dance, now I dance. Okay, my people. In case if you dey just say, "Ah, this woman no sabi dance," you are right. I don't know how to dance, okay? So I don't know how to dance all those chakara dance. I don't know how to dance, but I can fake it, normal level. But I don't dey too much to just go enter inside, eh? How do I mind what? No, no. I like dancing on a very cool place here, people. And that kind of dance, now they go for party, people go dey look you. People wey sit down, they go just dey look you, say, "Ah, this person no dey go inside." That kind of thing can play. Share this video, my wonderful people. Happy, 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 happy new week. Today is Monday, okay? New week, eh? Happy new week. It's very, very important. Una good evening. Share this video for me. Let people join us, okay? Let people join us. My people, no be small matter o. I no know whether una don hear o. Mr. Lagwa and Sarah Nondan, the bad head of social media, that one wey dey shook and licking it. They all dey do saga o. Una no know Mr. Lagwa. May I play her voice for una? Una go know am now. Share this video. In case if una no know am, may I just play her voice small so that make una know am, make una for know am. I believe say una go know am. No be small thing o, they just dey dig o, they just dey quarrel o, no be small quarrel o. And una know say the quarrel, and una know say this quarrel so wey dey happen to Mr. Lawal so, una know how this quarrel take, Mr. Lawal and the Sarah Nondan, how the quarrel take start. So Mr. Lawal bin no talk to Sarah Nondan. Sarah Nondan bin no talk to am. Mr. Lawal dey somehow dey saga Rita, okay? Una know say Rita and the Sarah Nondan, they be paddy paddy somehow. Although that Sarah wey be say na real bad head, e don first insult that one before, okay? So as Mr. Lawal come dey insult that Rita, na im like that, na im Sarah come put body. You come go ask me say, I blame Sarah wey come go put body. No, I no blame her. No, I no blame her. Na her choice to put body, to not put body. And she decide to put body, which is okay. Na social media, so it's no problem. I no fit come dey castigate am say e no concern you, why e come put body. Social media post saga, e no dey concern person. If you want just chook your mouth, you chook, okay? That is for that. So na Sarah come go put im mouth. So na from there, this Mr. Lawal of a thing come first do one video. And this Mr. Lawal, not too much know am like that because I no dey too much dey watch am video, okay? But since wey e be say this Mr. Lawal and wetin dem dey call am, Rita come get some kind issue wey she come talk say she wan come play Rita audio. I cannot lie to you guys. I come dey like dey come across a video and I go come stand, I go dey watch the one wey be say e don do finish, okay? So na like that. So na so wey everything come take happen. I remember when e come talk say Sarah no down dey follow am, e wan put body for the saga. This woman come talk say this life, never say never, because you don't know what is going to happen tomorrow. You don't know tomorrow. Even today, you don't even know today. You don't even know minutes. Okay. Good evening, Blessing. Cool. Please share this video for me, mommy. So wetin come happen, my people? This Mr. Lawal so, e come use am mouth take talk say she no go ever quarrel, do saga with Sarah, no matter what, because of her sister. I just come dey like, because of her sister, like, are you afraid of her sister? Like, are you okay? Wetin sister want do? No be saga you reach. I come say okay. Meanwhile, Sarah no down don dey give am woto woto woto. So she no come fit bear am. She come follow am and she come call Vera. E come call Vera, come report Sarah to, e come report Sarah to Vera, say your sister dey do all those kind something. And Vera now come call Sarah, come tell am say, Sarah no down, Mr. Lawal call me, abeg no dey saga her again, according to Sarah. Na Sarah just take use body just take come out. Just come dey insult am say why you go call her sister, and if you dare call her sister again, gbege go knack for your head, im go bulala you. And Sarah no down sabi cause. This Sarah no down, Mr. Lawal, they resemble well well. Because Sarah sabi cause big cause. Na so Mr. Lawal be. If you have anything to do with Mr. Lawal, you follow am make saga, just dey expect say you go come cause the cause wey you go return to am. You go come cause am to you, cause your family, cause your mother, your children. Just be expecting that one. But don't fear, all those cause will return back to her. Okay? So na so me, I see that one reach. Now Mr. Lawal come come out, and she don talk say she no go reply Sarah. Never say never. And she come dey cry, she come dey talk. According to her, he say don go open new page. Wait, from there, now he go dey beat Sarah. So make I play Sarah no down. You only no down, you go say get no down. So make I play the woman voice, make una for know am, okay? So make we go play the little something. Please, guys, share this video for me. Are you guys there? Share this video, share this video, share it, share this video. Okay? Share this video for me. Biko. Biko, biko, biko. According to her, he say he go beat Sarah, no be small beating. So, me, I just be as Now, don't hear her voice now. Me, she talk again. Who dey this house? Make una help me share this video. Share, share this video. Give this video thumbs up, okay? This Mr. Lawal, so now this one be the person wey he talk say she will never reply Sarah no down, and she's not even insult Sarah parents because na so she dey do. E no surprise me, oh no. Even children wey Sarah never born, she go insult all of them. And the same thing na so Sarah be. So, in her Eva, they will feed body, okay? If you come ask me whether I happy say the two of them dey saga themselves, yes, I happy. I know say me, I no sabi dey talk like, oh, I happy because the two of them, they resemble, okay? So if these two people dey saga themselves, wey be say two of them resemble, okay? If they dey use wetin dey their body, take dey laugh the other one, we go come dey talk am for here, okay? Share this video for me. Generation reach where E don dey insult am. E don dey insult him generation. That is Sarah. Sarah no dem yo wa do. Obi oga dan omo. Wetin I want them like to do? Me dey die online before. Me dey die your number before. He say make he no ever die her number. If no be so, he go come tear am into two. This one no be small saga. And this Mr. Lawa and this Sarah Nondan, they be like pikin and mama. The two of them, they get many something for common well well. They resemble their body, they resemble each other. And this Mr. Lawa can brag for Africa. He can brag. No say if you see Rita saying go, wetin I want give on him. And na so Sarah see they do. Okay? Na so the two of them resemble their body. They resemble each other. He say if he don dey saga Sarah Nondan, she no go go work again. And today when she dey come for work, she talk say she no go go work again for 1 month. Okay? He say he tell them say he dey sick, say back dey pain am. So the saga now is begin. Okay, my people. When I say because e no still no suppose na lenu wa. Everybody know it. This Mr. Lawa of a woman. Are you guys hearing my voice, people? Share this video for me, okay? Don't let this place be dull. Share this video. Una know say this Mr. Lawa of a woman. I not too much know am like that, but the small one when I know, I go tell una. This Mr. Lawa, now one day, oh, now she just enter live video. She come say, make everybody wey dey do social media enter house. E come say the character wey dem dey do, e no good. That is, she come out, come correct people. She come out, come say, make everybody walawa. Na im make we come give am Mr. Lawa. So this Mr. Lawa of a guy's name wey she get, no be insult o. Na just her whole guy's name. She come come out, she come say, Lawa, make everybody enter house, okay? Everybody go must enter house. Na im we come give am, everybody come give am Mr. Lawa. You go come dey ask say, wetin make people come give am Mr. Lawa? Why people no come give am Miss Lawa? Why e come be Mr. Lawa? It's a very good question wey you go ask. Una know why people come give am Mr. Lawa? And wey be say that Mr. Lawa, e just come mash am. Benin use am make parable say, "Kena heni ge, eni lage." That thing your name real mash am. Okay? Because why the woman be like transgender? She really resemble man. If you see this woman face, nothing like woman. Now make something come surprise me say she also dey like laugh Sarah, because even people dey use am take dey laugh Sarah, say Sarah resemble man, and which is not true. But Sarah get fine face. Na true me I dey talk. And which is even Sarah have a woman face. And this woman, so this Miss Alawa, so this really transgender on social media, she doesn't have woman face. She have man face. Even body, say maybe woman body, you see body, say you see even be like woman. This woman no get am. Even Sarah get man body somehow, but at least Sarah get, that is, e still dey arranged pass Mr. Lawa. I know say the two of them no be age mate, in case if you want ask. I know say they no be age mate, okay? But at least, even though say maybe person age just see go, they say they see am for a body. This Mr. Lawa of a woman, come wetin dem dey come find for woman body. E akpoko, ero egbe. I no know why I come dey call Sarah. E Sarah no down. The transgender of social media. The two of them are transgender of social media because there is nothing woman in them. Share this live video. Wow. Just imagine the kind of culpabilities. Okay. Wey dey Uzana Ogbeji. I want us to be also be doing live video on this very page, this Rose and Her Lifestyle Show. Okay, let's grow this page. Okay, please. Over a week now, I never do video for here, and which is very, very bad. Very, very bad. My laziness is just somehow. That is why I say I go must enter this live video this evening, no matter what. And tomorrow, guys, we will continue this talk, these two of them talk. We go continue am for this live video. My people, I tell una say anything of wey K do, wey K talk about Odion Lovett, I go come dey analyze am. Odion Lovett never come out since how many days now. Today she come out. I no know who born for people wey you know, maybe na friend or I no know who born. E dey celebrate the omomo. I see am wey e carry the omomo for hand. So today, I will not talk about Kate or her, because anything, if I talk about Kate, I go must talk about her. So today, I no go talk about them because of the new omomo wey arrive. I mean, I too go dey like omomo. I too love children. So tomorrow, where they still go carry pikin for hospital. He say he wan go cook ehiopo for the mama. They don cook. At least this evening now, they go eat. Although e dey live video, they talk say, because the person dey tell am say you too sexy, your body, your skin, e just dey pepper people, e dey show people say, e gele wa mo say. E no know say, oh, that person wey dey tell you, oh, we give you, because some man won't tell am away. Anyway, I am not going to talking about them because of the new omomo. Make they cook the pepper soup for the omomo. Make they eat. Okay, I believe say e go sleep the with the omomo today. So I dey going and going there now. Mr. Lawal, go here there. Good evening, darling. Una see am? Una see am? Mr. Lawal, wait o, who be you? Wey be say you go dey talk, people no go talk. Like, who do you think you are? Like, who the hell are you? Who know you? Anything wey you be, you get am for your house. Why person no go close to you? Like, wetin? If anybody just talk to this woman for social media, you go say, you no fit talk to me. Like, who you don beat for social media? Who you don fit beat for social media? Now you say the correction must be the worst. This woman probably just come out for live video, come talk say everybody go house. Everybody enter house. Why ma, una character no good. Una dey let people down. Una dey let where una dey, una dey put them down. Una no good. Una dey let una papa, mama down. Una dey let una family down. The place where una for take come, una dey let all of them down. Really? This woman come sit down. This woman only sit down. E no continue with Lawal say everybody, like, make e come dey give advice, say everybody enter house. This woman e no advice like that o. Na she come dey do the worst. If this woman carry children come, e go insult them like say tomorrow no dey. I wish say the curse wey this woman dey curse say dey reach, oh, people, everybody for don meme. But thank God say this woman no be God. This woman come do undo on social media. Even this woman for live for this something, I don't know whether I will play that one today, go be tomorrow. She even use am take laugh the Sarah, Sarah no down. Say Sarah dey shook hand and licking it. And say Sarah use the hand take come for live video, which is true. But make una ask me wetin this woman do. This woman say in the saga, e begin one dudu vaga in your share wey she get for house. E begin like that. Is that not a mad character? Are you better than Sarah? A Sarah know that she's just a 34 years old girl, be 33 years old girl. But you, maybe you are almost 50, or maybe you are 45. Who knows? Who come senior for una two? Now you senior her. E get anything wey the Sarah wan left for your hand? No. Wey be say you with person dey quarrel, you carry something in the night, say you wan go swear for their children. Do you have good example wey people wan follow for this social media? No, you don't have it. Who expecting? I remember my people, when this woman go Dominion Talk Show house, I know say something is about to happen. I know. I just know say something go happen. When this woman go, what do they call am? Dominion house, according to her, they be goddaughter, godmother. Wey Rita Nuhu don come do birthday, dem no celebrate am. Na that day I know say dem don gossip that one for inside house. When that one come come out, come dey curse him head say dem no get gossip. He say he forget to celebrate that one birthday. That day now she come dey celebrate am. Okay? Now she come dey celebrate am, my people. And this thing wey come dey happen now, wetin dem dey call am? But she have never talked to you. Yes, she never talked to me. You are right, darling. She never talked to me. And me, I never, please, I don't still talk to her. But I'm just an analyzer. Don't you see this show, my beautiful lady? Rose Analyze Talk Show. I am analyzing their two. The two of them have many things in common. The two of them, they resemble each other. Resemble with cause, with the way doing saga, with bragada, with everything. You say this woman never offend me. He don't offend, we don't talk to me. When Epa Eddie Murphy, before, he bless na before Epa do birthday, something like that, before Eddie Murphy do celebrate his birthday, where all of them come go. Bless na 2 months to that birthday, I be a month. I can't really figure it out, my lady, bless you. You know wetin happen? That time, Epa come claim say she wan make settlement for social media. She come dey do, oh, Monica the breast, beautiful lady. Good evening, mommy. She come dey talk say she wan give post for social media. Okay? She come dey do am. And when she come dey do am now, she come dey give people post, all those kind something wey people dey do. This woman come dey there. So they don write am for inside house. He come sit down with Epa. So she come dey call the result. She come dey, now she come hold the book for her like this, come dey read am. Okay? If this woman wan call name, according to Epa Eddie Murphy, Eddie Murphy write all presenters name, even the one wey dem talk say dem no dey carry, but that one write everybody name. If this woman wan call name, e go dey pepper am for body, my people. I remember when this woman wan call my name, the something come dey eat am for mind. Like say me with am don first quarrel before. Like say I don first curse am before. E no fit call my name. Na Epa come tell am say, "Tai, like, talk am." Before she come fit come manage, she come talk am. When I come even come out, I come talk say, even though you fit talk am, you no fit talk am, wetin come concern me? So if you talk who and who, don't even fair mention or come even don look down on person, na she. So I got all the right to talk on a matter if it pleases my heart. And this matter pleases my heart to say, to talk. Yes. If you ask me, say, am I happy for this saga between of them? Yes, I am happy. Because the two of them, they sabi cause, they go fit cause their each other. They sabi cause like say tomorrow no dey. Diane Ibrahim. Let them cause theirself. Let them insult theirself. But what I will not take on this woman, you cannot use what is in yourself, like yourself. Vera, good evening, mommy. Share this video for me. You cannot use wetin dey your body, what is in you, what you see on mirror yourself. Like when you look your body for mirror, wetin you resemble, you want come dey call Sarah Nudan. That I will not allow. I am a very true person. Okay? Even though say maybe I want vex with you, I go talk truth. Sarah fine pass this woman. Even if Sarah don't even dey the age of this woman, e go fine pass. Sarah na person wey be say you go dey do live video, even though you no make up, e fit come out in any time, any day. So Sarah dey Marseille. She cannot be mocking Sarah as a Sarah no, Sarah transgender. Sarah is transgender, I know. Also she, Eva, Abokba, Aya Linyahun, they are like mother and daughter. For their life wey they fair come before. Na Mr. Lawa, na him be Sarah Nudan mama. Yes, for the life wey they fair dey before. Okay? So share this video for me and let us continue playing this their video. If you no quick cause, play all this thing, the video finish. We will do that tomorrow by God's grace. Okay, my people? Okay? We will do it on this Rose Analyze Talk Show. Please, if you never dey follow this my page, follow am. Please, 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 please. Okay? Introduce people to this my page. Okay? I don't even know why I never even do this thing for how many days for this page. It's very, very bad. Maybe we Ohemue. Ohe mo sira me se kini weja ni gbogbo enu suru wo de ne wo nu le la tete chela. Nu gbe wa gbe nu gbe. Na see there. He say he no reach. He say he no. He say she no reach where that one dey. Yeah, but you reach her friend place now. E mommy ọ̀rẹ́ náà. Ama gbe we fo. E queen ọ̀rẹ́ we gbogbo wọn ni. Just to do one na. You no hear wey e Frankie no must go no one. Wey talk to them. No say e Sarah no daro come out. Eye no e queen ọ̀rẹ́ náà. Eh? The whole thing asa. No ji go gwali pe ahian, no gbasha wo mi go ni pe ahian. No go ya le lo pe awe we blog. Vivian, good evening. Make una help me share this video. Share this video for me, okay? Okay, we are not going to be staying long. Wa gbe choti wa bo mu ju wa o gun hi agbo. Emo no ma bless, emo no ma bless. Emo no ma bless. As she dey curse, so na so Sarah dey curse. Sarah no down, you only what here, but so this their saga go reach feed the two of them. Eri ha tie but down. Yeah, Ivana. Eri ha waje na there be ogbetin for social media. Come ask me wetin Mr. Lawa dey do for social media. You say people wey dey do live video no good. You say they have bad character. You say make dem enter house. Wetin you come dey do? Why you come stay? You even stay no pay people. Why you come still dey insult? Corrector must be the worst. Wetin you come dey correct? Why you no come fit correct yourself? Why, Mr. Lawa? Why? Na so this Mr. Lawa say dey carry audio dey go. I get your audio, I wan play. I get your audio, I wan play. Eri ona wa reje ogbetin. Eri ona wa reje gbetin na. I need the DNA wo bijuwe. Ikena ke muwere wa gbe o. O de na we respect of you o we ni gbe like but oh wa salu wa wa gbe o n da. Wa gbe o wa gbe mo gbe o. I don tell you just now say you go even. Ki e na ga de ki o o o o o we. He say make Sarah open handbag whether we no go see gbola for inside. Make una ask me as this woman. She also resemble man. She no get woman face o. Nothing resemble woman for her body. Okpia okpia wa evare. Esera okpia we okpia. Asi esera ye mase. Sarah still get face of woman. Where dem me madam? Where dem me? Ki ki gbe ki po su to me ki o na wa no me ki awu na ewe. Gbe ki pe na be ko wa no me ki ado wo me ki a. Ah, okay, sorry, I mistake before. He said make she and Sarah make they open like other way, make they open their, make they see who get ogbelefun inside other way. Kesi nekere. Okay, we don see here this one. Na real truth. Erioni Jeri ante Yagwale go. We don see here this one. Reach me and plan small small. May we go to Sarah no down. Oh, may we go here the small little way. Don give this one. He don give this woman woto woto. My people, no be small case of Vione, of Vione, of Vione, only son of Vione. Okay. May we see what you don't listen to Sarah. Okay. On your phone. She begin dey call my number. Why dey miss call? Give me miss call. Dey call. Dey call. I see say I hold something. Oh, wait. Wait oh, Mr. Lawa, I hate lie. You say you never call this girl for once. You never call her. But she dey show now say you call her. Even the missed call, dey how market, how you content. Why? I don't know why people go dey lie. Wetin you do, you person go, you say you no do am. Phone no dey lie. I hold am. Eh. If you your content your word, wetin make you dey call me? Wetin make you enter my inbox? Why you dey call her? Because na your pikin before, una see nobody. Una your kwera ko down. Owe no useless me. Una your which way dey le. Una la we boss me. Ogun ya zanzan we boss. Mr. Lawa, why you only boss oge? We no get Lawa banoje na okeke. E we wa no la. Nothing say na today too. Okay. This is one wey she don enter my inbox so. Na months ago. Ah. Ono ga gwale ni. Wetin come dey pay you for body? Person be wan call you. Make she back up. Maybe na Rita matter e be wan call you. Why you come dey pepper your body? Tell people get wetin he wan tell you. You make it am go public. Okay. Me get wetin me wan tell you. No, hey, you give me time anybody. Ya say bitch when now you why you le. Who for this media go say I go get wetin I dey talk for back? Wait o, my people. This Sarah Nuhu na very useless girl. This social media una dey look am so. Anybody dey wey be say e go fit talk, e go fit gossip one presenter for back, e no go come fit talk am for live video. I no believe say e dey. Nobody dey fear anybody for this social media. I no believe say maybe anybody go just dey that is no go fit talk to person. I no believe say e dey. Sarah can talk lie. Na so she dey talk lie o. This Sarah of 18, may I introduce her in case if una no know her. This girl come social media. E come say e want to sell pint and brousse. And since wey e take start that business, before e come quit that business, e no even sell one for inside that pint and brousse. And before this girl come even come out, this girl, so no say na Vera sister. Na she come use her hand and the leg take carry a member of the family talk on social media. Na she come make people understand say Vera get children for house wey she no dey take care of. Na this devil girl. No matter what, if your sister get children wey abandon, you no go come go call family matter for e head. If e come refuse, before you come say okay, before you come say ya mu ginya the social media, this girl use im own hand take carry am come. No finish for there o. No curse wey this girl never insult her own sister. Babene, no problem. Person go dey, person still dey quarrel, they go still settle. But this girl, know wetin e never do for social media. Na this girl don do undo, don use am take make himself come for live video. See me, see you, kro kro. Na Mr. Lawal dey insult am. If any live video presenter you talk to this girl, wetin she go do? She go come out, come dey curse the children. Thank God say her curse wey she dey curse, e no go get wetin go do children. Only wetin the curse come dey do for her, for im own life, e dey draw am go back, my people. Na so I no say reach. I hope I introduce this girl to una well. This girl, so this Sarah no down before. Na ex-friend to one woman wey dey Belgium. Una know say I say I no wan mention the two of them name because say one dey celebrate, I no know who born for a family, so make I rest for that one. So this Sarah no down so na ex-friend to one woman. The two of them, they be friend before, okay? They no come be friend again. Okay. Are you guys listening? Are you guys there? Are you guys hearing me? What done here? See boy dey do am to. Well, for live video or for see me, I no fit take talk am to your face. Yet it time away. Or anybody raw. Iya mo gun gbe, we win boss, me ti mo gun gbe di dagbo. E wan pa e ro no ha je, no wan je ma gugun wa. Anybody there, Mr. Lawan Ogun gbe transgender. Okay, you see am now. The two of them, they call themselves. Make una go look the same wey can take care wear red cloth. No be juju be this one, my people. Ah, God. The two resemble. And the laugh is two of them. And the two of them, no one wey say no get like one something for body. Like, are you guys for real? You be having evil plan. Also, we not like bossy me months ago. So that no make na go. Ah, na you even die. Na no be say na me call you. If you hear you, do you wear rubbish when you go and go? Wait o. Don't tell me how Another me I push am small. Another something no dey apart from this. You call me, I call you. That's what I mean. Pour, direct pouring. Na mu. My people. E clear. Fine, don go start too. Before I start this live video, I know say time don too much go because even me, I wan rest. Tomorrow is another day. Exactly. But I just say I go must on this live videos for this page today because e don tey wey we do live video reach for here, okay? So tomorrow we will continue. Okay? Tomorrow we are going to continue this talk, and also we are going to talk about Kate and Odio Lovett. Emi ya ma wa tare ahwe and many, many things, okay? Meanwhile, there's surprise, surprise. Tomorrow I will tell you now, okay? Now, since I dey happy because something, eh? No, I don't worry tomorrow. Okay, oh, thank you for staying here with me. Thank you for your time. Thank you for sharing. I believe you guys have shared. Please, if you never share this video, share. And please follow this page, okay? Follow this page. I use God beg you, follow this page, okay? See you guys when I see you guys. Stay blessed. God bless you. Okay? Remember, before you want sleep, pray. People wey gather against you, they will start fighting against themselves. It's very, very important. Be safe and be loved. Love yourself before someone else will love you. It's very, very important. Try to accept yourself and try to give yourself a very wonderful love. And before you start expecting love for people, ciao, stay blessed.